aha rero mu bisanzwe twihushisha ituru zibiri muraza kubona ajya n'irikide seminari kiratakaza ijya twiretse mu iduhare n'imbuto zishaziza zirigiwe itegerezwa rero kubanza kuyerimina hama tukaza kurekora imbuto ziri konsana babonye kuri kiratakaza irikide seminari neza kubanza kuva yose kugira ngo twabe twirekorokana n'imbuto zishaziza ziridiriwe Nyaruka zani Anaki bigira inyuma aha rero par experience bamaze kubona ko turi komisiyonari nuko rero tumaze kubona yuko rwose ariko agatebe original bahejeje rero kuzirekorota haje muzizanye kubera ko ziba zizananye ubushuhe bwo mu ishuri dushaka duteza kuzishyira muri bemari iteza kuri 36-37 degrees Celsius comme la température corporelle ya tonto hama rero mu mwanya ziba ziri ngaha hariho umuntu aca zakira kugira ngo abanze arabe yuko ari nziza no kuvuga imbuto nziza ziba zifite une couleur crémeuse ugirirete kugira ngo asanze zisa na jaune izo aca zikuramo asanze zisa na vert izo zisha zivamo hama niwe atanga n'uburenganzira bw'ivyo bandi bakora hariya kuko baza gutegura dirisho en fonction y'uko yamaze kwemeza cyane yavyanse hama rero icaca akora aratora echantillonnage ico twita motilité masare zikiri hamwe zikiva mu shuri agaca ashira ngaha agaca pima akabona motilité masare ukuntu zose zirukana n'uyo mwanya amaze gutora motilité masare bari haje bacabaza gutora ruze ya echantillonnage bagakora bakora ico twita dirisho premier dirisho ya mbere yo bita prédirisho kugira ngo ariyo tuza kurabirako rero makwimbuto tuzivanze na miliyenurishe iyo miliyenurishe ni mandromètre na bine rimwe nababwira dukomanda hanze nimba nizo ngaburo z'imbuto kuko nizishobora kuba iyo myaka 10 tubabwira 20 zidafise ibizigaburira no kuvuga rero turavanga niyo miliyenurishe niyo byose tuza kudiriwa en fonction ni physique ni en fonction ya volume twatoye dirisho tuyikora en fonction ya volume donc rero tumiri nivyo tukora hanze hanizo nizo ngaburo haba hariko byose bizigabura zirashobora kumara imyaka 30 ziri muri azote ikintu ego cyane bibabwiye turafise icuma ibujumbura kuri laboratoire iproducer azote ikindi ari wo mwuka udufasha kubika imbuto unadufasha kandi iyo tugiye kwensemina bajya abanseminateri bagenda bazitwaye mu mwuka no kuvuga rero moins 196 degrés Celsius birakanye gose no kuvuga rero ahejeje gupima ngaha c'est moins 196 degrés Celsius duhejeje gupima aha acha bajya bamaze abari hariya mu cyacumba baje kugira dirisho acha babwira uyu ati twatoye volume ota no kuvuga twe agapaye impapayete vide ngaho mbaje shashi yose nta nakiri twebwe tuzikomanda hanze zimeze uko tuba tugaragara turi vide wana ko tutanugaye hama rero twe dushitsa aha ujya bamubwira ati twatoye 120 ml baheje gufata za mbuto bavanze na miliyenurishe bo volume totale barayitowe wewe acha bamubwira kubera yuko aka kamwe kajamo 0,25 ml
bica dukora règle de trois volume totale batoye ca dutora nombre de paillettes tuza kuronka uyu rero acaja hari imashini ngaha yemprima ni acabere ukuntu yemprima aca yandika ko amara zirivi mugabo tukeza kwerekana ko zakorewe aha kwiranda itariki zakorewe ko na nitoro turayishirako na toro yazitanze hamwe na rase ya tori yayo kugira ngo dushobore kubitandukanya izi mabona zisa n'urwatsi rutoto hari izisa na jaune hari izitukura tugomvye turavuga ati free zone tuzishire muri izi sayuare tuzishire muri jaune hama canke jersey tuyishire muri essentiel nuko identification ya toro ibiri kuri paillette no kuvuga rero uyu gira imprima nkuba yakara vyanditse ko vyandikira kuri imashini ijya igakina usohorera les paillettes mugabo ziri ko identification ya toro voilà nimwe babe ngaha aho ziriko zisohoka zanditse ko ivyo we yanditse ko ngaha nivyo nababwiye no Burundi Randa nimero ya toro na no ya toro hamwe na date de fabrication y'urubuga ivyo nivyo dushira hama rero duhejeje ngaha hariho umwanya tudishabye bya volume totale nababwira imara 4 iri muri 4 degrés Celsius kugira ngo tubanze tuyimenyereze ico bita conditionnement ko nitwo bivana muri iyi temperature imeze uko zibizobikwa muri -106 degrés Celsius tubishize nuko zishatse turika zose turazivuna bidusaba ko rero tumara amasahane turiko turazimenyereza muri 4 degrés Celsius hama rero hariho n'indi mashini araza kubereka hari ikivana kuri 4 gushika kuri -105 umva ko biguma bikanya bukebuke tuzivana rero muri -105 directement tuzadushira muri -106 degrés Celsius mugabo rero hari iyindi etape hava berekaho umva akagapayete karuguruye harimo imashini rero dufise ngaho yoyo itora imbuto igashira muri aka igashongera ikuga igashika duhakuga niyo yiyoga umva nkiyure imprima nukuvuga rero ujya hejeje kuidentifisha amapayete akayashira ko identification ashazanira uyu mugabo mwumve yuko n'amapayete nayo nyene ntidushoka tuyashiramo imbuto zikanye nazo nyene tubanza kuzishira muri 4 degrés bikamara na yayo masahane zose ziriko biramenyera gukanya kugira ngo ntitwapfe tuzishiramo brisquema imbuto zishetse iyi rero niyo ishiramo ngaho ikiramo ganitse ahirashiramo ikorora ishiramo ikorora donc irinza yoye ni ikarishira zijya 0,25 ml irazida muri muraka ishira mu gakenke icifundiki iratora igashiramo igacifundiki naho zibibuti ibihumbi 10 ngaho yabikora nta kibazo na kimwe ziringize ngaha hari akantu zivunzemo ngaha zirimo urabona ko zirimo kandi yafundiki iratora igashiramo ikongera igacifundiki ubona ko yakoye ashamo irafundiki zitora ngaho igacana hariya zikaja mu gakeye oya kibacuga ubona ko gifise inzira aha gica kuga niho tubazi komande nta kibazo nakisha yo iraheze gasha yihagarara iratora igashiramo igaca yuga ngira murabona ko ngaho imbuto yasize mu zinga yego hariya yakaja muri izo 0,1 kamwe gusa plus de 7 millions de spermatozoïdes kandi akakoze zose tuzirunda mu mpingo yarinze tukarunda mu ngabone kamwe gatora akire harimo difference kugira ngo azoti iva hasi iparubene kuzijamwo zose ntagire urubuto na rumwe ruza gusiga azoti tarukoze kuko turapanga hose hakuzura mugabo rova kuri iyi distance ya kamwe na kandi azoti iraparubene gutraversa entre intervalle niziri hejuru zigashikira bazipanga uko ziba zipanze hama rero azotiva muri kijya idugana muri iki buke murabona hajya hariho manometre itwereka uko azoti icyo ikira mu gukanya iva umva zari kuri 4 degrés Celsius mbwa tuza kuzika amaziriza kuri mu essence ngaha naho nyene dufise chronometre ngaha iturenze iminota 9 iminota 9 niyo zimara mu ngaha duhejeje tuzarura tuzijana kuzibika muri azote ikitegetse haba muri aho tuzishira niho zizokwama zibika imyaka yose nabo baja kuresebera bazoza kuzitora bazikora muri ico gikono twe gusa ducunga yuko azote idapunguka tuguma twuzuza turafise n'akabezi razote ku munsi yapungutse dusukamwe iyi ipungutse dusukamwe iyi imyaka 10-20 irahera izo mbuto zibitse ngako na kimwe ziraha yego mugabo rero ikintu gikomeye
ari naco nagomba gusa n'uwosozerera ko n'akamaro tubona iki kigo kiriko kirafasha ko nk'ubu ugiye kuraba nka Penisadrime na Prodefi deja bamaze kugira appel d'offre yo gukomanda imbuto ugiye kuraba ku mwaka 1 miliyari irarenga y'amafaranga bakoreshe mu gukomanda imbuto mugabo uravye nk'ubu ranepase nta mbuto bigeze bakomanda bakoresheje izi wacu bigaragara neza yuko twebwe naho ego amafaranga adaci wacu mugabo urumva ko indirectement leta ari ahandi tugurura umuganda byari byiza rero yuko babane badushigikira kugira ngo twe duproduce izo mbuto yaba Penisadrime cyangwa Prodefi barabizi ko tuzibaha ku nta numwe atuguriye mugabo kugira ngo tuzibahe natwe ikigo kigo kiratera imbere hama leta ayo mahera yari kuja ku devye kuja kugura izo mbuto hanze bayakoreshe mu biri canke baze bakwiye ikigo nyene kugira ngo gishobore kubana ya kigo kirakora neza nuko rero nico gituma turiko turafata duti duhere ku mategeko kuko urabona kuva gishinzwe mu 80 nta tegeko nemwe rya kigenga ryari rihari kandi urabona ko gukora ibi bintu ugaca ubisohora mu bijanye mu bene gihugu ni nko kwiziraga kwishira kazana mu nzozi kuko dushobora kuzikora hakajamo bacteria canke virus hama twaja ko semina tukikira ibitungwa bya bene gihugu fo yuko rero tubikora dufise amategeko adukingira ko ngagakingira na bene gihugu nabo nyene mugabo urumva rero twe ico tugwanira suko tubona ko hazoba ingorane nuko ahubwo dushaka ko kivana yagitera imbere kugira ngo niburi leta nisubire kurondera imbuto hanze ubu rero dutumaye dumwombaza ati mbe none kwera ikizogwanya izo zifata gusumiza abandi ugiye kuraba nk'imbuto zaje muri 2016 tari zakozwe muri 96 izo batuzaniye ntawe ntacu wakanabo ntizikomeye kuko uzipimira ngaho mugabo twebwe rero izi tuba dukoreye ngaho ubunyene uzijanye kuri tere ntaco wobuza atari intamba bihavuye ku muyenseminate canke intamba yaciye umurindo ntizishobora kureka gufata kandi ugiye no kuraba na gabari y'inyana ivuka kwa y'amashuri urabona ko hariho difference n'inyana zagiye zivuka ku mbuto zapfuye hanze sino nivyo ariko aravuga Dr ngaha ndakubwije ukuri ivyo biva hanze hana usanga ari imicaca baba bakuye muri laboratoire ati ko turonse marishe natwe mu kuzibika tuzibika muri iyi urabona ngaka akawo karabo kibaza karakantu sempre mugabo twe karadufasha kumenya azote ahigaruki hanashikanye munsi amiconca nkora cantekereza akanya gatoya gace kanyereka azote ahigaruki no kuvuga rero nk'umu responsable je nk'umuntu abakora nga akubitirwa misi yose mu gatondo kuraba hazote igaruki urabona bikirabereka ahigazote igaruki no kuvuga rero iki kijamo 35 litre urinze usanga washise kuri 20 ushobora kwimbuto zo hejuru zamaze gufa no kuvuga yo teza kumuri silve ya kuburyo azoti kuma kuri 35 36 no kuvuga rero imbuto hari hizo bikama canestera ama composition murabona ko nk'iki kiruzi izi zose nizo twakoze ziri ngaha ziri stoke ngaha wari kurambaza uti rero mwe mugiye kwensemina bigenda gute no kuvuga twebwe umwenseminatera azana kakiwe azanya kakiwe akazana bamuhereza ati mwezi je nta muto office turamuhijana tukamuha amajana birabona kari kajya kamweka wewe abasanga afise pistole d'ensemination akaba afise nizi niko kaka akaba afise niyi ni consommable muri mwe dukura hanze akawoka gakanako dukora mu Burundi kandi akatagafise ashobora kwensemira icyo urabona ko ari icuma ntashobora kukirungika mu nda y'amaganga kimeze uko yo havatabura les autres organes internes duca tutezoye gukingiriza ka kugira ngo kubera ko ari plastique bica vyoroha yinjije indani nta kibazo na kimwe urabona ko ari plastique cyangwa ikintu donc umwenseminateri ka kapayete nakubarira kamwe gatoya agashumita kuri aka kanutse ubona ko bimeze nka pistol nagakenye agashiramo ngaha hama wewe kubera ko ngaha gatoboye wewe ajana mu nda y'amaganga gusa asukumirayo zijya 0.5 ml nakubwiye zishobora kuba zirimo plus de 7 millions de spermatozoïdes ego mugabo wabonye ko ejakiri imwe y'itoro iduha tujya amajana 3 mugabo muri tujya amajana 3 kamwe niko kajana n'inka kandi hakabamo amaspermatozoïdes angana uko nabyo nako ndavuga ati rero dufise chance ko ziba zikiri nshasha nta uja kwensemina yidodo kiretse gusa inka yagiye kwensemina yaciye umurindo canke nawe nyene yashobora kuba nawe nyene mutashi umuntu mbwa ifise d'autres complications internes ifise ama ingwara bishobora gutuma idashobora gufata kandi kenshi twamaze kubasigurira ko inka itagaburirwa neza silve kuri insemination todo isi nishobora kungana n'inka igaburirwa neza
nuko mugabo mumve yuko kubera rya tegeko rya stabilisation permanente niho turiko turashimikira cyane turiko duhimiriza ko aborozi bose bororera mu mpongore none abashuri mwumva ko bazoba nta kazi bazobagifise erega bahora bazijana ishuri bagiye kuragira none uko batazoragira uzoba ziri mu mpongore none bose bazoba bafise amashuri byumvikana ko dutegerezwa kurondera abahinga benshi kuko mu Rwanda ho bimaze gushika kure babimeze nk'ujya muntu ahishije urwagwa barafise utudarapo ni ukuvuga wowe nimba ujejwe ibarabara rya gatatu usanga uw'inka yarinze yamanitse akadarapo wowe uca umenya ko bakurondera nivyo dutegerezwa gukora kugira ngo abo bowe bene gihugu nibamara gushira inka zabo mu mpongore abakozi bacu bazoba ari benshi bamaze kuba benshi uwubukeneye wese ategerezwa kumurongo kuko urumva ishuri ntazoza kuyiragira ngo bihure n'iyindi mu gahinga ni ngombwa yuko rero dutegerezwa kuba dufise abanseminateri benshi kugira ngo ku makomine haba hariho umuntu w'umuhinga azi kwimisha ku rushinge. Ariko ndishura ku kibazo cy'abashinga amateka bavuze ati twebwe n'iryari nawe wabishuye ati abatekinisiye umwe abatekinisiye babiri bariyo kuko ndazi ko mu minsi iheze habaye indi formation massive y'abatekinisiye kuri insemination y'abatekinisiye veterinary mu mantuze mu ntara zose bariyo ariko rero ndikigarukira ngaho nk'intara bashobora kuyorganiza bakavuga ati twebwe intara turashaka kugira insemination artificielle à grande échelle turashobora kuyorganiza tugatuma tudepesha abatekinisiye bose bavuye mu zindi ntara bakaja kuhapfuya mu zindi ntara biyorganiza nubwo niko twahora tubikora ntikizotunanira kuko kiri mu ntumbero y'igihugu ibushikiranga y'uburimyi n'ubworozi ivyo go ntimugire umutima uhagaze mwegenda mwitunganye hanyuma nibaze ko kizokorwa kuko nubwo cyahora gikorwa muri sensibilisation twarahaye umugabo banyuze n'iperiode ya sensibilisation itegeko rije mu ngiro definitive ni ukuvuga rero yinuze insemination artificielle n'irya sensibilisation ni uko mubicaniranye kandi mugashyiramo uburyo bishoboka ko abarimyi b'umuntu babimenya kandi bakabikorera bakabasha kuko je nabonye inka zose ziri hano turondera inka zose kandi umwanya umwe ushobora kuronka inka amajana atanu isaha imwe kabisa